taboara papany. Nankory. Za ipakatsika volankely tamina. Alfas koragnana fa efa maiky baka lamba reo fa ipasy azy za hitanao io. Hitanao abaka fiainagnantsika zay raha malala. Jaly hely magnantotsika zay eto miaigny fanasagna lamba fô. Ke le raha tiako volagny amin'izany magnino mona raha ohatra ko mitady hasa hafa. Anatoko amono zanay mandeha anao. Za te fa nagnano asa dokera na milomagna zanaka antsika efatra mianadary. Saiko voan'ny tuberculose za tamin'ny andro farany. Dia dokotera nivolagna hoe anao tsy ampy sakafo fa iza batara mavesatra. Dia aleko manampy anao mamsasa lamba, anareo manasa lamba, za ndraiky mpipasy lamba maiky avy agny. Mifamenao ny asantsika zio tsy haiko inona problème. Zany kun rapapany mbola vola hazo misasa fokony hazo akato zany fa tokony hoe anay misasa afakagny ve za manasa lamba to ve mifameno zany le volantsika mbo mampampy antsika velony tegnantsika. Hitanao ka ty tam'za mbola tsy nanampy anao lamba kovety raiky fo nasasanao andro raiky efa disakanao. Zao tsika efa manasa lamban'ologno helitsy 5 kovety voasasatsika akato ary namelomagna zanaka atsika efatra mianadaky eo fa 5 izy agnaty bokona io. Ary fa tsy ela kone na iho namoaka nasa lamba koa satria abaka zazagnaty kibo ka tsy raha mila tao hoe hasa mafy be manankoso de sangatria ny vava mbolitsika afaka kagny raha ko zany Ary esa mo zaza regny aiza zare tsisy akeo amin'io. Zare ndraiky nandeha nangala lamba amin'olo agny sasagna. Apafantaro zare tsara jalitsika ty. Fianaragna zare fa tsy navita tsara be. Léopold igny baka nafaka BPC hely igny amin'ny seconde akao. Tsy voaefa écolage le kely io comme toitoy allo izy midaboka. Ery lianina sy ny tariny manao ny tano koa moa écolage njareo akeo. Ambila zare manampy anao misasa lamba amin'ny bassin agny maloha. Le maiky aterin-jareo aloha dokatrano aty za vao gny pasy azy. Ke ziske friagna mo atsika hiagny misasa lamba to franco. Zagnahary mandatra izy toka ty tegna izy nandatra. Ke ologno jiaby samby amin'ny anjara masoandro anazy aby. Ke ndray andro agny ndraiky mbola ahiratra amitsika fogna izy to ihany. Jali baka koa tsy amin'ologno amtegna, tsy amtegna amin'ologno. Fa naza malaky kivy zany. Fa mbola hoavy ny anjaratsika. Na de zany ndraiky zagnahary tsy mitahiny vaky tsy atsika zay toke efa ndendrotrahany vola avy agny anako tsy etsika hitady hasa. Ke inona zany raha tianao ataoko zay ino? Andeha angalatra zany za tsy zany mandeha parkage amin'any panera. Tsara za avy amizay antitra tsy miala morony goudron akeo aminao. Tsy hainao panera hantitra zany tsy miala vodiny goudron akeo. Ke zy mombarana fidinoanjare hiasan parkage nohony tsy fahitagna hasa. Tsy za magnantoka ty andeha agnano panera maloha haiko ambony tany aketo tsisy asa ratsy fa mahavelogna aby izy jiaby reo fa ologno samby amin'ny anjaranazy fa mbola fô za maloha manampy anareo amin'ny sasalaba aketo anareo manasa azy izy akagny za ndraiky mipasy le maiky sa tsy tianao zaho miditra mitira raha ty. Ary magnino monazy ko mbo mandeha hely mandresy na manavatra ero taboara. Ana zany ohatrany mabiditra laligny fogna ana zany za tsy hagnano zany mbola fô za manampy anao amin'ny sasalaba aketo retina melomantsika zanaka antsika trizay maloha mbola aketo za. Wa karaha lianina fotrapindrasingare hentagny ary amin'ny zokozoky milibaliba tsisy raha ndesigny. Za kun mama gaga amjari zari tsisy tinda hentina mohologno vodrodrandre mindeha hentina rehetra evitagny. Raha mahivagna hely papa izy fikiliagna foagna tsy regny nama bôlignan'olo taloha zany mananjandry afaka olanentigna zany. Mahay zany anao de ararotinareo amizay zandrinareo vononareo findesagna hentagna io aminao. Izy kun papa efa tsy namane mandeha mikosoko lamba io agny hiloha zy hasanay anko papa mbo mafy itondra zy fogna papa. Ndanare zokozoky mandeha mividy savony ndry clean kagny tonga de fa alognoso kagny lamba efa lianina ireraka. Araiza mo Léopold? Mama talagn'olonare igny kun mama fa tsy volagny efa sitrapony fogna raha tiany atao agnatin'ny tragno ato. Zay efatra ny raha nare nandeha nangala lamba ny sasagna igny mama. Izy tafiboaka hely talohakaneo izy nafiteny laza taminay hoe fa andeha amin'ny namany arô zany izy efa dianazy efa tsy taneo iky. Le kely ino zany mieritreritra izy mavita tegna mitorogno izy hoe la tokagna avy makalefa kologna akato marigny aminaka le zalahy tegna marigny zany anao koa nera mamany manao togna za aminazy igny fa ela sika mopoko le zalahy. Vedenady ana tsy mahay raha koragnina ko tsy mopoko fa mino masoko mbo anarigny moramora. Hitanao ka ty zanaka antsika reo efatra Léopold talagn'olo magnaraka Claudine fa gnivivo itina io faravavy io lianina io liamboko mbola tsy hay izy le talagn'olo lasy de makalefa kologna io rehefa tsy mahalala mangala hondra izy amin'ny raha tokony tsy mety tany za mahay raha anaovako azy ambilao izy avy akeo hinakanigny mantsagna
tany fa misy hanigny hoanigny bojo ato koa tsy manampirampy amin'ny asa an-tragno akato makalefa kologno le kely ndao ekereo manjary mahatsagna koa niany voana salamba i Wah, mama vola savoko mbola aminahy akato e ame zokona regny Awo iya to Claudine akory ngiaha ato afaka masoko hagnano hasa to sy tokony fa to fôko hasa to isaka mifohy marandregny efa zany velon-tegna ke tsy maintsy eta fôko ngiaha o za ndraiky mbô maro lamba sasana reto ngiaha sy tokadiko ngia fa dimy kovety ary tsy maintsy angifegny nianiko nisy to ilainy tompony maregny ary aiza moa zany kana vaiavy regny karaha telo vavy zareo agny ke tsisy mbô magnampy anao misasa lamba maro aby re anafaky rodohan-jareo amin'ny raha magnani zare kondriky mbola ho aveke fa za raha juste hoe mandogno izy to fa ave zare mandrokotro azy kena karaha mamanasa lamba io mangiaha rotrino isaka manasa nahy tonga telonjato isaka lamba zany eky la nihinah zany mbola mahavelogna nihinay tokony roanjato lasteny za ingiah gaga amin'ny fiainagnanare kao zany kana marigeda aby regny tsisy magnampy anao amin'ny fiainagnanare ka nagnino moa izy re tsy alefa manambady aveo amin'izay mbô miletrinjare jiaby re amilo manare tegna marigny akorakoragnina zany ngiah mo mbola tsisy nampakateny izy koa misy mampakateny aminay ke tegna alefako zare sady babanjare ka fa magnignigny aminjare fa marigeda aby re tsisy raha ata zare amin'io fa tsy de mianatra loatra koa alefako ngiah koa misy ary firy tagno moa talagn'olonao igny izy koa Léopold zay fa 5 tagno hitanà raha magnanjany ary faravavina igny ke re Liane 70 tagno ngiah anangiaha aza miasa loha amin'ny raha magnandregny ary fa sy manambady agny izy reo avenare ndraiky vadina fontragno ka tsisy raha mampiasa loha izy fa volaniko tamina te regny koa misy mampakateny zah tegna tsy misalasala tonga de fa alefako azafady hely dy mama mbola tsara aloha ana vaiave mbola tsara nagnankôry Léopold za zeo edy niny handeha bazary dy zaho io edy so de baka misy rampindesagna za avake fagnafagna metsiniko hoe avy an-tragno avakeo atao hoe tsara magnano velo-tegna an-tragno ato zio handeha bazary zay hitanareo i ke ino mo raha diana bazary andro matsagna jiaby moi ino tsy haiko boka raha handeha tako an-tragno tsika ka mama tsy le za hoe mamandehandeha mahita raha mipetraka an-tragno foagna mahita jofo mandehandeha mahita raha ave mivadiky mangalatra akagny agny akenao migada hitanavy jalegnantsika to tsy azoko re toy are moa zana misy raha ampindesagny za mangôry loatra koragna ty mba tohizo mama tsisy nda fogna nafa nabavina regny fandrahaka nandeha bazary akagny haiky aminamo dia matsagna koa avy amin'izay voatapadabany papana koa tsy miaraka mihinagna aminay tateky anao io tsisy sany hanigny foeky zany eo amin'ny adiny ray foana zahakany mama de fa mipody hitako eky zany kana lalahy igny ndre hoe igny tsy ndraiky mbô hagnano maboto amin'ny tanàgna tonga raha ekentegna sady magnatra koa fiarahamonigny zany ka antegna hely koa magnano raha magnanjany za ndraiky ngia misantany akoanao edy fahitanazy olo mihinagna sigara za baka aloha tsy nahita motovy lahava izy to fa tsy hay raha tanjare ty hagnandrakandrigna fô i koa misy fofony sigara na fofony toaka izy miditry aminay ka tsy haiko eky raha tany papany asa tsy vinony eky afa efako mahita azy ary hitanà le magrave izy inga tsy haiko mihitsy koniny tegna sarotry tezagny amin'ny raha tô na zany ka vaiavy na zany ka lalahy karaha samby lefaka aby jiaby ikonongia tegna fa tsy hay eky antegna toboka raha miteraka fogna fa tsy antegna za miteraka fagnahy fa zagnahary avy any zare zay samby amilohonjare zare jiaby ry ko misy magnano olo fahagna zany ako aby ry atako kory ke mah problème manjare nefa hitanazy eto velon-tegnanay sasa lamba karaha tsy voavahy fa kolagnan-jare hoe angatagny am'zagnahary ndraiky mbô tsy ho isy zany tsy haiko baka raha ivolagniko amin'izany ngia mahereza feky efa karaha nihitan'olo miteraka i tsy anazaraiky fô zy fa olo jiaby misaotra ny fampaherezagna ngia namagna marigny ana mbola tsara na madame Osiata mbola tsara hitanà mama nividiana nery zoky makamba ndraiky fely mafana kondro vola mama
wala kena tanjare weza fa vola sasa karaha mbô naronaro hely vola nameky zare igny nefa zany erika hoe vidianagna hena antsasa-kilo natandre iny fô vola mama manividianandre fripin sitien zare hoagny samby nahazo zare sy Claudine samby misy samby misy zare 2 boka vidiny raha ika mahazo aminazy zare niany ko tonga an-tragno ake zay miampigny zare tsara za amin'ny mama mbona angataka vidiananjare tsy nividianandre zaha arena zay zany ohatra koa nividiananjare anapaka tsy namosako am'izay zany mari zany amosa tsara be za satria avignitry tsy nividianandre zare mividy raha magnani za tsy mbo tambitambezy-ndre hery tsy vidianandre nda mandeha mody an-tragno akagny maharegny aminazy zare niany ave Claudine ndriky Tina raha mandeha atô ave babanay raha mandoky okay basi mama ino raha volagny zanakao ingiahe wangia zako ngia ketraketraka ake amy zanako regny ny raha igny nividy hena antsasa-kilo friponsy ty endriky raha nividinjare bora tsy fandokisana roto hoe ankamba miaro fely mafana zay amin'ny tsisy sira zala nasa misy tokony mbola nifagnasa i mama gaga satria abaka raha magnatao ihany tsy neky mba farany nampango ohatry nandrahoagna raha magnatao ihany tsy nokin'olo lefaka tsy ampagnahy elekely halazao mono nandoky raha hoanay za nandoky zero tiako volagny baka lesa za madiniky riada akorke everina zahay fô baka handoky agnatin'ny tragno tô ato mbô fanakôna fô igny ihany tokony namena tefaka tagny baka papazy ndraiky kapokapokônazy aw avy aminare roa kopaka izy tô natanare weza ambiny vola ny raky nidianare kapokany ihany kapokany raky nividinare tsy tokony ankamba miaro fely mafana tô fa hena antsasa-kilo makory dika zany zany tokony hena raha ty fa tsy raha magnatona ampatokisiny za natanare weza raha zany natanare weza zikony papa very vola io hoe avy ty baka lambin'le helihely de fogna nanaovany bazary tegna nagnandrana tany zigny mama ndraiky papa ke zahay nandeha nagnanigny baka nirindriny amboay latsaka vola i very avy aminjay zahay nahita vola 2 arivo igny fa aminjay nagnanaovany bazary zahay baka natahotra de mahay vosiaka fô manankory zany lianina ko avandindre zany mama nividianandre soutien raha zany soutien vaovao izy ka nihintina menamena avy ny Claudine na mentimentigny zay ay zany avy misotenare roy zany tsindanagna hena amy tragno ty ary amin'ny mama papa valerany 2 arivo raha nividindre 2 arivo hisany aboa etsy zay soutien nividinareo zay avy misotisotienare zany tsy nanako hena amy tragno ty ato mba azahoagna hegny hely zay hena zay navadikanare makamba ndraiky fely mafana tegna marigny mihitsy zany kony pape sady za mbo fa reraka za nirendrarendra bazary mbo mila raha misy liniliny koa zaho navadikery le maty soutien ndraiky le raha aboa e soutien nividinare zany zavanety tetehina fa maky zao izay Claudine ndriky Tina losonare zay mandeha alef tien zany abohoke fa anare niany tsy mihinagna hanigny matsagna ndriky ariva zany sazy mazore wa mama ndraiky papa ke zahay zagny tsy mbô azy raha vaovao te côté zany ne be mbo magnampianare manasa lamba to ke zahay mbo vidy raha valerany 10 000 zany efa agnasiagna zahay edy ary tagnanahy kony papa mbô fa marare ary efa makoka balazony aby ndraiky fagnosikosahagna lamba za tsy te lala zany Claudine ndraiky Tina fa abokeo raha tsy nanana hena niany zany misangananare mandiagny so de iarany avenir ko amin'ny farany akeo ya tegna mitsangana marigny nareo fa regny agny mety zay ndraiky papa atareo polymorphe baka regny ao tsangana nefa za zay ko nividiananareo araiky tsisy raha nafosako teto niany dika zany tegnano loha raiky mitsy aretelo raha zany tsy zany papa zy ary ino mora mampitsangana ambaravarana akeko Tina sa mila vangoky ty baka anao ke raha zany niany baka papa ko avy ake faroanareko hoe raha valerany 10 000 avy amin'ny adalagnanare tsy nanagna raha tsara agnaty ty tragno ty ko misy olo mitady vady akeo mandeha anareo tonga de lefako tsisy adevitra tsony sady efa be ato so de hantitry akato foana amin'ny farany marigny zany papa e sady tiako koa zare koa lefa manambady egny fô sakavy ambarambarako reo tinao mila valinahy manambola za fa mila maventy amy tragno to iato are mandefa vola fô hinananay io raha misy liny anara gedaloho be makoala biby anao i mbola ivangokôfo ampidiany ndraiky tondra volagnina te Claudine hely loha ty
ajanono maly Ako renare telo tambako e. ajanono raha zany oza ao aiza zay rano vidinareo zay aboa eo mba tsy diany ty maly ty hitatra lavitra anareo mantragno ato taky fa tsisy olo mihitsy ato zao izy koa misy olo mizaha keo antony ao azy ino raha tadiavanareo babanay io raha ohatra voavalinareo dia valivaly ao akagny satria za mipasy lamba ambadika akao tsy tiako tabitabay regninareo rô izy zany Ya papa. Ary izy koa raha tegna ilagnana papanahy tsy maintsy antsovinay fogna e, mety tsy ho voavalinay baka. zay baka zay nere raha volagniko teo ay rehefa tegna fa gravy zay vao magnantso zanareo fa koa mbola voavalivalinareo amaisomeso agny izy dia fa roasy mandeha agny zay fa zany dia falitry ambadika ato malôha avy eo sivy motro fer io Claudine Ya papa zaveke magnano motro azy fa za mbola nasikapila to malaky fo. hela loatra zany ao tina tsisy raha tavo sivy motro fer io Ya. zala zareo na ipasy lamba tsy jareo asa magnamporiky reko amitokantragnon-jareo ay mbola za babandreo mipasy lamba voasasavy agny makalefa kolo zay aloha zay pasy ambony latabatra eto voapasy fo lamba telo kovety reto amin'ny farany mamanjareo mbola nagnorony lamba mitapy agny akaiky bassin agny mandrapatongoavany mamanjareo avy agny efa vitako telo kovety reto zay Pare papa fer e fa natako motro izy tô fa mafana. zay ok tam'izay anao fidio varavaragna io Ya. Zay ato tragno igny tragnon'le mpanasa lamba regny ary ato zay tegna malaza misy vahiafy tsara marigny ary zany any koa mangala le faravavagna mihitsy elaiky satria hitako tsara izy igny ary asiko antoko zareo hosahirakiragna manasa lamba io ameky vola ray tapotrisa afatatry re mandrenireny any ambilazagna ny odiody ody Zany tina hoe ampandrosoa ologno zany. Ana karaha fambaravaragna keo ampandrosoa izy. Mandroso anao ya androsiko nytony any e salama malôry Salama tompoko. mandroso mipetrapetraka ramose. ya misaotra betsaka ya voalohany indrindra aloha mademoiselle za tsy ramoseo e tsy mpampianatra zay hitanareo fa ingénieur asanaha miasa amin'ny orinasa roza io Zany mozy ary tôbily ndesinay io mety tsy vahiny amin'ny masoko izy io tôbily matetiky fo hitako. Iboka tôbily ny sasantsika tamin'ny bassin tamin'ny raiky andra igny. ya tegna marina raha volagninareo zany ary tam'ziny baka tegna nameky vola 2000 sy ray aligny renanasa zigny Kabarina ô. ya alohaka za laza kabary aloha aiza moa ray aman-dreninareo malôha satria boka zareo zany tegna tadafika mikoragna to mety tsy voavalinareo mitsy raha ivolagniko amindreto Hafitra nambaran'ny papanay zahay teo e, volagno aminay zany le raha tiana koragny. Efa farany izy tsy voavalinay zay vao zahay mandeha magnantso azy akagny fa halan'izy zay tabitabegny amin'ny hasanazy e. ary ambaliko re basy zay zay hitanareo io andingatabady zany izy tiako aminareo zeo Afa nina zany Claudine e. Nina fogna. Efa nina zany tsy tapaka antsika e, alô zany agnantsovagna papa. ary ho zahdy aiza moa faravavinareo karaha tsy hitako aky karaha re fogna aky Pe dikan'izany fa raha to tsy nintsika fa nihiny Liana. Afa nina azy. izy koa fa tsy voavalinareo raha toy antsôvo mamanareo na papanareo ivolagnako raha toy Andraso ke zany ndeha agnantso azy. Kena imo ramose tegna avognony hanambady sa ino raha tegna tiana hatongavagna na hela bengy tsara nanambady. zao izy mademoiselle marina raha volagninazy zany za hela jiaby tegna mbola tsara nanambady ary io moa haina raha jiaby mandeha amin'ny fotoagnany mianja ny fotoagnany angalako vaiavy faravavinareo za izy alaiky Areza mo papa tina karaha nandeha nantsovina karaha mbola tsinjika avy. Afa ho aveka ho izy andraso ke fo. ay anao moa izy ty ato mbola tsara ramose ya salama anao ray aman-dreny tsara fa Claudine ndraiky tina toy izy le asa nataoko ambadika any fa aza mitandregny koragnan'olo maventy Ya papa zay zay tindegnano azy.
saka volagno papa zah tsy pare hoe magnanjany ko neto hoe zah tsy pareko hoe Wasy, tsy pare nino. Tsy pare nde pasy lamba ka zany anareo azoko tsara. ehe tsy zany papa fa tsy pare fo Tsy pare nino moa izy io? tsy pareo amin'ny koragnanareo aketo ary neso hoe feky papa moa zahay tsy pareo e Ndao, toy izy le raha nataoko tama aloha. Zay, kabarinao ary ray aman-dreny. Aya, tegna misy kabary tsy zany baka antondeko aminareo ato antegna baka mangalangala ologno andavanandro mandalindalo zany e ke mahita raha aminareo ato wa mama igny mambola tsy atao fo papa Ha, ty tsy malala fomba tsy tana vahiny na korela tsy amezanao. wa azafady salama tompoko salama tonga de nangotsika misy koa ny fona hitanao io e nanino nangotsiko amin'ino mo fonao e danana manampizokonao ambadika ay isasana mpanoviko zareo ay ia angatabady koragnana farany teo ramse de izy amireo zalako telo vavy reo zany nieritreretinao io. Aya, izy le nandalo te farany vola ray tapitrisa afa voamagnato afaka volagna raiky zany mariage. Lianina aoana papa mantenterakia malo anao ia dia an'io lehilahy io hitady vady dia anao no nantehan'ny safidiny dia magnomagnana fa alefa zany ianao a miamfatongavany mamanao dia aroso ny raraha. Papa nanankory tsara izy zany papa zany dia tsy azoko aminareo igny e tiana ndray Claudine nambadika ka magnetsiketsy be tsy malefa namanambady ke za tavandrena ndiatry jaly manokagna akagny mo za to mbola tsy resy lahatra amin'izany papa za to iahe tsy andeha zany ianao mazava ho azy Claudine ndraiky tinako ny papa mbola tsy manambady ary zare zokizoky za faravavy ke magnino fo faravavy alefa manambady tsy alefa nazare za papa tsy anambady za tsy tia olo magnani za tsy amorsena fa atao manakory zany. Aya, izy ko tsy mety moa izy ramose alefantsika an-tany hafa e atantsika amin'ny raha vaviny regny koa aleo ngamba le tegna zokiny mihitsy alefa le zoky be alefa fa de misesy makagny amizay izy avy eo. Claudine papa manteraky eo anao ia zay anatala olo akato anao amin'ny vaiavy zany ka dikan'izay io lalahy io tonga hangala vady tsy maintsy mandeha anao fa za tsy mila tsy andehandeha zany wa papa zy mora hata force magnanjany na mama tsy eke hely aby za tsy mahay zany hagnino ato foana moa io zany hagnino ato baka lefa kolo mandigny mamanao de aroso le raraha zay karakara maloha ravinanto vidiano rano la glasy amin'ny épicerie-n'olo roy agny za mbola tsisy vola vidianako jus. Aya, aza misahiragna ray aman-dreny e aminato mbola misy vola vidianantsika jus zany tsy magnino hitanao zany vogno marigny ravinanto olo mbola tsy hay toetra ravinanto za papa ko mijaly ivy agny za tegna andeha hody e ary nankôry moa sasalambanato ato mbola tsy vita fô tokony rô fa tamoramora fô ke to tsy raha manjary tarotorotiko fa tony ihany manjary tsy madio edy hitanao e za hitana raha mampimoemoehy zaha io misy raha zay o hitako za zay nanasa lambany lalahy zay tara mbola vao navita tragno vato be zay za koa fa nanasa lambanazy notoriany fitiavagna ndraiky za ke nafite mangehy nagneky mangehy nidirako e misy alako sasasasa lamba za ko ninge mbo fareraka hanasa lamba iskalera i 300 fogna raha idira mbola amin'ny raha magnanto idirako ngehe ke olo zany mangehy tsy manambady zay tsy manambady na zah nizingenika le hanambady zay tsy manambady na zah mandeha magnatriky lambanazy sady mangala lamba re tsara mahita vaiavy aka na raha mivaiavy agnaty tragno anazy ka tsisy midy miboaka agnatin'ny tragno a pare edy ngehy ninare zany nare nge rohatra koa tanteraka ady azadigna ngehy zahay hoe magnanto fa zay tondraky jalijalinay to mbo agnatinatero hely vola anu tanteraka feky ngeha zany zah tsara hagneky tragno vato be nazy ko tsy soratagna aminahy ngeha zany mo tragno vato fondrogna be roho ia
patroety na kuri tompony tragno hoe ary zinga fananjangjingy hely zazy fa noho le za manambady fogna na tonga zay ve tsy niaraka zany izy io fanandraka nge kotafiditra ka mbo tsaroavy nge zaho mbo voto ny fiainagna to ngia hamizany anazy matatro I ko hasiko tragno vato be tsy maintsy soratako amina koa ary za zay manompoko zay io tafiditra ka soamantsara magnasary miboaka hely za mandeha magnatriko vola ray hety aminao akagny satria baka atsika niaraka ny ritarita amin'ny sasalamba to niaraka ny jaly ka tsy maintsy ifagnafotry hely fa koa tafita za aza matatro be nangia nganemba ho tanteraka nge ha avy mifanasana lambanazy nge nahitananja raha masondro tamin'ny fiaina parengy anareo asa mbo firiagna ko mbo hiritra aminay njara masoandro anay koa courage fangia ha tanazany kana raiky fa nandeha nanambady fa tsy ela ko handeha koa sasany amin'izy re ageda izy re ary izy re tsy hoe hijaly mo hoanandra hana tsy maintsy ampianjare fo mo wanga nialagna zavo motocross biro wanga megna ndraiky ngaza hitana io hoe amfanasagna lamba to hitakany aketinay fa izy amin'ny fanivolagna ialagna zany fanasagna lamba mbalina tako fo za mana hoalana ake after fanasagna lamba de nahtavany anake na hoalana ake zany kange tsy marigny mbola tsara be re jiaby amin'ny bassin toto mbola tsara mbola tsara seriko azafady vetivety edy avy eto dia anao Samira wala misy raha latere asiatanao vagnaragna ko nata Samira ko agnara raha fitiavagna vaisy to zala wanga hiwe dinga rano na hiko feno divunu ed pompo azafady antogny hanso zany nge vonoko jeve zao izy Samira ana io tegna tiako ary tegna fa tafiditra mitolagna anahy laha ty fitiavako anahy io ke ny raha tiako koragny zao tiako zany ialanao isa salambana io anao manambady olo mpanambola ke mbola hiditra am'zany sasalamba zany ka lasa karaha mahamengamegnatra za koa ke zabaka tsisy raha hoanigny atakokory iala misasa ary zaho to megnatra hangaty karaha amina satria koragnansika mbola tsy nivavitra tsara za fandeha hangaty karaha amina na zany mivolagna fogna volanaka tsy laninao na 1 million par jour tsy ritry tsy haina tsara be fa patron itienne regny baka zany manompoko lagniniany hangataka ko fa tsisy ke mankôry mo programme anazeo magnaraka zaho ke mankôry lamban'olo ny sasako re hambela ke tsy voasasa zaho to ho fotiny tompony izy io amezo namanahy manasazy azendriky atao kerova yavy ova efe azafady edy nankôry amse hitanao lambany madamonahy io lamban'olo izy sasanazy azafady fa to ndraiky vola meky ana 500 000 to ihany mba anasanao azy ave atero amin'ny tompony lamba io misaotra anahy mitomboa be ny alandra amseo zenga andeha zahay fa eko mifankaregny ake zany eky mandalindalo aminaky yangy za magnadigna hanasa lambako veteraiky to nazo 500 000 ary haiky be zay mandeha magnatrisy to mitompony kagny mahazy vola koa misaotra zagnahary fa double vola hazo amto zao dako tany patron Galbert handrasanao oke za antokotany fô za boka tsy maintsy mangaty kalalagna hely amin'olo aminay ato fô sa magnano sarasarotanaza re zay hitanao Zandry Léopoly ny sara aminazy mako gn'antony nagnatsovako anazy zany de tiako za misy zany resaka amin'ny ray aman-dreninao angatako aminazy zegny anao mba hiaraka aminay zala mbo tiantegna kriegny hiaraka amin'ny ray aman-drenintegna fô lahatra Andriamanitra de efa tsy eo zareo efa lodimandry baba ndraiky niny eto tany eto zany miambogna anao aza ela agny anao fa mbola lavitra tany andehanantsika io agny sambaba agny ya ok patron Galba nadigna Claudine konetsika tozy kofa nandeha nanambady olo ingénieur be magnanigny na vola hetsy alafany amitsika za koa ny gaga mitoetsainy zaza reo Claudine mba neritreretina hoe anampy atsika nanambady ologno ingénieur be magnanigny amin'ny orinasa be ro igny olo tsy niala tanagna fa olo tanagna aketo na mba hitsitika itsika ray aman-dreny tsy atany na 1000 francs na 500 tsy alefany eto hainy tsara jalitsika gato fa mivelogno misasalamba ary sasalamba nageda izy mba hafafafagnakoa ny zanakanareo efa firy volagna izy zay tagny na telefony tsy alefany message alefa aminazy azony tsara be antsoviko izy misone libre
mba fafafagna koa ny zanakary igny e tegna marigny sa tsy tena aviratsika ray aman-dreny zareo rehefa tavita sagnatria ny vavanazany rapapanay zanako regny tia atsika zare kantoko mety mbola sahiragna fa mahatonga zare mbola tsy magnatitry vola amintsika akato na zany ka ty na vola 50 000 tsy foiny alefa amintsika ty ty fa tsy rariny misy raha tany jereo Léopold zao tsy hay na aiza na aiza o tia da aiza mana igny e mandroso lekele ya mbola tsara aloha anao papa ndraiky iny ana i mo Léopold raha mandreza fa faroa andro na zay tsara nandry tato raha mandeha za loatra mivolagna anao Léopold rehefa nagnano maboto fa rehefa misy problème anao avy eo aiza ififika aminay amiray aman-dreninao aty ary lambanao tonga dia inary magnaraka anao agny ya zany misy raha tegna diako aminareo iada areo aza mitegny amy raha hafa fô misy raha tegna diagna za io za io baka andeha sambavy ake iada tady vola io anina tsara Léopold andeha sambava za resaka lavany raha eto iada andeha sambava sa hagnano mpangalatra amin'ny tanàgna to hiala aminay ato mipetraka hela loatra koragnanareny ine somary tsy fitsidina hela na fenetre ake fô eo areny any mahita katikaty iboka patron lavanizany mamakory anao tsy ambo andeha za mahita anay baka rô karaha olo mitapitapy anao ohatrany tsy matotra mihitsy volagnana raha zany aminay ke anao andeha io moa zany afriagna koa anao mipody sy moa zany nandetanareda fa ibaka miankiny amin'ny raha azo avy any fô izy koa raha ohatra hoe mahazo betsika baka antegna tsy maintsy mody fô ko mbola raiky hely mampirefarefa amin'ny tany jalatsika tato fô ya tsy maintsy mbola midoko agny zaho ary rehefa mba mahazo vola le kely mba tsarovo zay ray aman-dreninao zareo efa nabavinao zay Claudine manambady olo ingénieur amin'ny orinasa an-tanàgna aketo tsy vola hely ateriny akeo zany mahatonga antsika ho magnatsivakigny ake io ndraikindraiky ho magnatsakotsaky sao dia hagnanjany koa re tonga sambavaka agny tsy vola hely aterinao ato ke za tsy manohananao am'zany anao moa fa be ary fa tokony efa hiala ray aman-dreny ka dia mitsodrano anao taoko sisy azonay atao am'zany Léopold maleova malasagna mahita mitady aza magnano raha tsy manjary an-tanin'olo fô koa misy raha ilagna zay ray aman-dreny antsova numéro fa hainao mbola tsy dia hampitsara biboka le tsodrano eda mama mbola mila magnaboaka koa alfasiko tsodranonany ine satria baka sakafo ambarikore tsara be eda herigny andro tonga avako sambavy io agny ary efa nifasako vola 5 millions otomoletry Claudine igny fantaka ko nareo ano raha mbo mariny raha volagnina zany zanako sady zay adokony mbo tiala misasa lamba to fa nohony antegna mbola tsisy fa nga tsy maintsy magnano izy to sady za am'izy ko ny tegna efa mainty za aminazy hoe aiza raha remandreninay mbola agny manasalamba riada mipasy amin'io lehilahy be zala alako mipasy ndraiky sasalambanareo ire eda pare bo zay doko hoe tsy mabango resaka lavany jolahy fô andeha amin'ny magnaraka koa ede wah ary andeha aiza koa moa le gedaloha be igny tiky ny tobilin'olo igny da mabilin'ologno ake fô maloha namagna période ndraiky niny manasalamba io tandrevitsy atanao fa sokinao ne treto fa hafitro hoe andeha sambava zahavy za andeha midiavany katikaty ao ok hoe wa mama ary andeha aiza moa Léopold igny tsy ndraiky mpangalatra taholagny katikaty be igny anay karaha olo tsisy jery andeha sambava zareo igny ologno jiaby samby amin'ny anjarany Claudine fa ny mampalahely fotsiny ary efa loso ho anareo adignanare zahay Claudine zay fa firy volagna nandeha nanambady zako ny papambogaga aminazy igny izy losony na de vola tsy nalefany amintsika to ary ende amin'io vahany fanasagna lamba zako matakatra igny bazary sao tsy nitoniko volon'azy ndabaka na mandeha an-tragnonazy kagna magnano sary mamangy azy avy ngata vola akagny izy zavako azy sa tsy amiany edy ya mindiana mila haitsika inona marina zava-misy mahatonga izy mity vazagna tsy manome vola to ohatra olo niteraka tamin'ny kakazo zala ray aman-dreny nipoiragna tsy kontegny makalefako olo Zaho ndraiky Frédéric afa hela zay tsy karotragno araiky tato ary mbola tsara nahazo diniky ndeha mangery aman-dreny sa mbo firiagna tsika tombo mandeha mamangy zareo agny tsy asiko baka raha volagninazy ny Claudine zareo moa marasa manakory zao raha ambariko anao tsy andy karakara ray aman-dreny nana angalako anao fa za mila karakaraina tsara hampy zay
tsy zaniko ny zy Frederic fa mbo hena ndraiky jalindre mandreniko ere mandreniko olo sahirigna asandre mpanasa lamba ken zany ary zareko tsy zare za tô tsy hitanate kedikan'izany za mbony tsidikely re mandreniko na de tsy agname raha fontry zare fa mbo gname hely re tokony misy mitsika hitanà Claudine ray aman-dreniky na tafampanjatsy raiky tsara nameko zare ke fomba manakôry amindray zany ery papanay ray aman-drenin'azy zany nameko vola za tsy telala zany oui ata manakôry eky magnonkogno amy lakory vatogeda be tony any tô donc sonnerie ambesiky tiky oazala olo lefaka mbola miteritery sonnerie tsy mety vita zany ka zany akada mpivatro charbon regny tsy andre maka tsy mandoky amy charbon zara amy gazy nda madame volagno amindre tsy mandoky amy charbon zay hoe amy gazy oa ko mbola mipodipody zare topasako rano mafana wa Frederic tsy mbo tsy nampoizika hagnano to feky fagnahy nahita amy voalohany ana zay nandeha tamin'ny ery mamako ndraiky papako tany karaha olo tsotra mizahana akaiky na i magnano raha magnany ka le problème ane tsy anao diso safidy za tamizigny fa raha vavinare tokony nalaiky fa papanafo nagname azoko be ndre lefa tsy na safidiky mazava ho azy baka za magnoka magnano raha magnanimina ana zay karaha dabora masaka zany atarô mamy atamofo karaha wisy biby tsy eo mafeminahy eky Frederic teny natana zah zany zala ampidiry koa dafa ampitsitsiny sonnerie magnejana izy niako tafiditry akato maregny tsara aminazy niany zany akatako zara tegna olona borosy maro olo zany ka tarana kary mamizara mitsy mety izy zany agny efa nokatra varavarana zany mbesy zangala sisiny tsara azo avokoa maholo maneritery sonnerie tsy mety hefa to ato wa zandriko mosy to akato mandrosonao areto mo raha magnino loatra fô re okao antegna fa reraka mitery sonnerie tsy mety mahay miboaka manokatra azy nanakôre ino mo hantondia nahandro matragna jiaby zeto wala izy tô mo raha fa vita mivavahady aketo fa mokoragna atao tsy mahazo mandroso an-tragno zahay ko mbo hena zandriky ananianto tsy nandeha tato ko magnanjany mandroso an-tragno fô basenao hitanà zandriky alagna kape ko fa hidriky akato mo aza ampidirigny akato kapanay fa raha aminay ty ato mbo tsara eky aminareo aty zoky azahay akagny tsara ndraiky mihinagna akabaka ndraiky tsy vakigny miary fely mafana raha hoanigny aminareo aty milamigny fiainagna reo aty dok tsara mihinagna rano meo eky mbo zahafa boka hanigny pisonare ndre iko zalahana de mbola pidianako ndraiky hoaniky mbola tiako fa hanigny piso lirony hena fa tsy lany mipitripitrahakena ary iza moragna andrasy mo efa ho aveo isa de na iko nefa hitane ary izy basy antsovy malakilaky fa zah mila mikoragna aminare roa ary ko magnandrany andraso zah andeha akany oui zoky igny ka donc afa tsy mahita hegny andro eky karaha fa manintsinintsy raha jiaby ventilateur ambony ciment manintsinintsy milamigny donc magnanto eky donc paradisa zany mbo zaha fô raha hoanigny feno congélateur zah donc mipetraka ato herignandro fô zah fa maventy edy sérieux atsika tady avy nizandrika tsy azy donc ny raha nery papa mety ny amidegna ampita hafitra avy aminery papa diany agnino toko mazandrinayo ino diany to hagnino roaso zy na mety azindreko ny tegna tsy tiako mitsy roaso za ke tadiavinaka ilay fantragna andray aman-dreny namana salambagna difindra aminahy to mo za tsy miditra zany wala Frederic nanjary nagnandrany ndraiky matsy saiko ronay andehanao raha zandriky ary mbola basanovako azy maregny tsara izy niany mbola tsara na mademoiselle salama ragna azovy ana zegny raha tsy madiso ragna zaha tana sary tsy tegna marigny zany tegna tsy haiko anao ary sezinay azanteragna raha mety ko na tegna miboa mitsy tonga de fa mandehanagna na mandeha zaho ko ny ragna raha vaviny Claudine tsy tsaro anazy zahay roa tagny tamin'ny nanangatabady igny za tsy mahay zany mandehana na mandehagny tsy haiky zany za tsy haiky andeha basy zahay satria mo zahay tô ologno sahiragna mazava ho azy baka zany sady zasy mila zany kampanasa lamba zany ary zahy basy hena fogna zah te fa ana zagny nagnary jery mandehana na sorany any agnasovako fanjakagna mazava zany za volagno amin'ny ray aman-dreninakagny za sy andefa vola mazava
Ya volanky aminjareo agny basy zany veloma ragna hoe na de tsy tianao ato maka le fakolo atana Claudine ambarako anaty tsy vola fotsy zany angalangala vola fotetiky ndre wa Frédéric sek nananao raha zandriky igny kun tonga any amin'ny ery papako ndraiky mamako teny natanate igny za tsy mikonto zany e anako tendeko mandehanako na mandeha agny mijaly agny ana agnaty ndrano tokatsy dafa velomigny aveo mbola ty zarazara ivelany agny koa za tsy mila zany mafragny za eky jaly ery papako ndraiky ery mamako e miaraka amin'ny ery zandriky tsy ndraiky hovadiny agnatsika taony ihany ka ty tinany ragnana angala vola amin'ny Claudine ka tsy mety efa mifolo mantsagna azy io ty ary ana fa tsy keky manasa lamba mikibobenao io so sagnatria hafaka io eto atsika fa baraka eto ary tsy izy igniditra misambrana azy oaza mona igny e oatina wa anare motato manterelo fembesagna anafa firy lera zay satera maraindraigny anao niala teo zay fa mifolo wazala tsy mba dininao ty hinagnan'olo akato amin'io nankôry dianao tagny papa aza magnategna zany na fa zipoko ny raha tagny ziponjovy volagno tsara edy fa tsy hainy babana dikany zipo zany teny maboty nareo veka aza volagny aminay okato fa zany tsy hainy papana io e zaiko boka dirany zipo am'zany mazava ko zany papa tsy nahazo raha no difoagna avy tagny tsy hitanao matragnon-jare hitako fa tagnako ny vantihitihy raha gnanany ity za tamboany nanao raha za ary izy tany volagna taminaka aka zegny tsisy vola iresiresi mifoagna zany atsika zany kofa tsisy vola ozy izy ta manasala mba jiabin'ologno amin'ny quartier to zegny ozy zany raha ny volagniny Frédéric zany ary zany ary mbo indra ny volagny Claudine avy te tamina Claudine igny baka mbola izy nampandroso za hedisy te ningiany te faragna foana nitisy za te efa magnano loha raiky mitsy zany zareo tika zany le zanaka mitsy ne malegny atsika ty ka ty razoko tsara zaho mandiniky zany satria haiko loatra toatrany zanako igny zigny tsy avy aminazy loatra fa noho nisy seriny vady zany de tafagnaraka koragnano vadiny fo tsy possible zany va iavy mitagna vola fa matora ay tsisy tonga amitsika ty izy mitsy fa malegny atsika rango mbola hoany zay ary nagnino izy tsiny boka tamin'ny tinatao rehefa tina voatitiny ragnano zao izy papa ndraiky mama za sakavy mivolagna aminare fa tsisy lerany aky andiavako lakory ny Frédéric ndraiky Claudine ke ino zany raha hoanitsika ze aminare fa mifampizaha akato fogna wa papa eza fo mavola ividianagna vary fotsy zany za akato fa mandigny are tsy eto magnantso zaha tsy nahazo vola ke tsy haiko raha hoantsika tony ihany ke sakiny Claudine papa tsy nagnome vola tsika zikeo malefaka zany kanary egny papa olo hely mbo tavandraigny ndraiky magnano raha magnano zany za kona nambady la tsy nagnano totsika magnano zany aby raha natanjare roa efa elaela nandehanany Léopold zay milaza andeha sambava tonga hely sambava fa mandefa vola eza vola alefany eo mbola rivotra ihany izy hitatsika zeo na nagnantso tsy natany le kely tika zany raha azoko tsara zay tafita magnadino ray aman-dreny anareo hafafa fomba haiko be nareo roa zay mahita jaly akato tafita nareo adigna nareo mitsy zahay masagnatriany vava papa zany tegna digna re izy ko misy andro nedy mahtafita za zike zany tsy etike ho isy andro ny papa zany matokisana vavaho aminjanahary fô za mbo ho afaka mijaly be magnano to zao basy izy mama ndraiky papa za handeha malofa atsika niany mihinagna fô tsy hagnanoko etragny ana io papa sagnatriany vava za tsy mety hagnano raha magnano zany fa adias oke fogna fa atsika niany mihinagna fô ary anaza hela hitanaza ze to bikiby to tsy mahadigny ty hinagna hela nagnino mozoky izy ko tsika roa mandeha akagny ave mahazo vola maromaro wa za fô anamo oeza lava-peko zay papa andeha amiro namako ro mandigny zaha vodimagna ro efa helahela sy taroko raha potoroboka izy mafiragny zaha loatra anaro zahela fa zavia terinao oa papa
mba tafalaigny zako nde tôbily igny ena zalahy reto isan'andro zafo nde tôbily mizafa chauffeur ndre mizio zafo tsy nahefa papa wale kely ino mo varanity rahako rô ke tafandrena zah hitady chauffeur hafa koa hagnino anao akey ary zah koa hitady chauffeur haiky be zah trekitrekinjare amy tôbily ary 4x4 ile kely tsy tiako aratra bonera haiky anako aminday wi satria abaka anah andao vazy mba tambatambarana 4x4 eye pape programme anazy tapaka isan'andro bloqué amy tôbily fô zah tsara misy fotoagna antirenarendra zegny zah izy toma tamanakôry tô e zah toma tsy analavina-kaha ary ingy efa hanitry reo e ha zao izy lavapeky tsotra zany antso voatona manazany eto atsika veo miaraka mondrogna tôbily atsika arrivé magnatry zah ampiasagna agny de arrivé aminjay afaka mitsangatsangana ha papa le problème nge zao e namako entiko atô ahitana problème critique fo zegny any zah nge tegna sady mahamengitra zah nde zegny atô pape zioamo na mana lalasa na mana vaiavo rô be question papa koa e zalahy zioao papa namako vaiavy ara tako ino manamako lalahy ndesiko apakatakatsika zegny ale vaiavy zao izy lavapeky ndesy atô zany mba tiako hitane ravinando zany e satria aho haiky be zah koa fa hantitra igny tsy maintsy isy hitarimy zah na manao akato ary efa sakafo volagniky anano ele zah tsy tia zanak'olo mijaly satria haiky be handritry fanagnana anahy fô tanjonjare mijany ao ary misy akey zah ndraiky alazy hitanah fô zegny any na olo mijaly na olo misy vola andeha zah papa ao iao ary igny baka tegna fagenda marigny re io efa tihiditry amy sehatra fitiavagna tsy magnino ndraiky zany e zah io koa ny lavapeky meky zay ka fa tsy wisy raha hoanigny sady zah baka tokony amezanazy 50 000 hely ndesiko mody maloha vidianane vary zagny tena tsy problème tonga defa meky anavana roy aligny to hagny fa anazy eo tadeviny papako tsisiny fa alohatsika roa miaraka mandeha amy papaneo igny sarotro eky zany e ke za makotikotiky hely to manakory tsy ndraiky halany eky ehe zah koa zahavitry na anako ndraiky tiako e ao fa tsy eta hely e fa zahi mbola andeha agnatriky vola to amin'ny hery mamako kagny ohatran'izany kampanasa lamba vaiavo to zany andraso mahazo mareo anany any ary zah nefa nomenagna le zalahy io e zah tsy mila zanak'olo mijaly mbola ndesiny fa zanak'olo makotikotokely dikan'izany razoko tsara no ele mihitsy ny tegna mirognologno amy raha mahazoko anany any papa efa tonga karavinantonao e mantotry amy salonka zay efa hitako kony rosy io e zany zalahy mbô misy andaharagna koragna zegny niany zagny niany tegna tsy misy koragna hanjary e ino moa dianao an-tragnonay o ato mademoiselle zah hiboka ndesiny noelena andeha atô mbola tsara rafoza rafirafozana anino arena itsy ndraiky zany kampanasa lamba oa ery papako ny tegna mitraligny fiainagna marigny izy mipetraka ndraiky zare fa tsy mipetraka amindreky ao ambadiky tragno zany kampanasa lamba pitaranzy papa anao meky ana papa e zah no eleny tsy magnontany anao misy vava vaiavy io izy ny agnontaniako fa tsy anao azy hena fa basy papako ndraiky mamako e mamako manasa lamba amy basero aveo amizay papako mipasy le meky de mihevitry ana fa tiako raha koragninazy ary anany no elefa nivolaky e zah tsy mila olo mijaly karaha io sady napapako tegna tsy azoko e anaky na misaraka mamako anao avakeo mahiry ninaka sady re zay fa mantera an-tragno fa zahay koa handore amy resaka vaiavy zegny eno ele tsoriky aminao volako le kely tsy tiako amilomagna fatamatin'olo karaha reo mazava aminazy zany zah no ele handeha e tegna mafy aminahy koragna zany sady lavabe koragna loso anah mandeha agny zah tsy mila anao ia azafady e zah handeha tina o oa tina igny esiaty ary zindreny araka amy vadiny
ambileza homba milalagna ambadika akato zavia tonga dia efa miboaka aminjare satria apaka zegny zay fa nisy fagnarahagna izy koa fa tafita igny mbô magnampignampy zahe jusque zay io na roanjato tsara nameny zaho nefa helahela zare zay ny fanambady e tsara nandalo taminahy olo jiaby ko ny tegna mivadika e na havagna na namagna koa fa manandraha fa digna dia le mijalijaly tonga dia atao sosisy kabakatsika niany madame. Wa chéri anaro tsy mbo hempaka henahena na ino moa ziko takapaka hafa izy koa magnanjany tadia volako binofitra igny izy koa magnanjany zahavagna lakondranomasiny feky iya tsy magnino tonga dia efa ataovy le 40 cm regny mbola tsara izy mivady salama na zay azovy koa moa teo madame wa io mo nanjary tsy tsaro anah koa io koa nivahiavy le namako nanasalamba nahitana zaho tambany iya ary nahay ratsy izy to nahay hanitra laha ty wa nankory ngiaha ary na ina hereraka raha nankory mo na io aro atakory ngiaha hasa toa mbola tsara niova re tsara nandalo anah nivadika fagnaraha tsy maintsy ho reraka fô boka ngiaha mbo hitanasa rô tany hasana tany tsy kate taminena mbola namako nagnano hasiny e azafady madamo ino moa fagnarahagna anareo sao dia hazoko atafana za mahita anah io baka ohatrany tegna hitako mampalahelo tsy haiky asa tako hoe miasa loha loatra asa fantragna mafy loatra fa mahatonga anah magnanio ma ndaha atsika serio e zaho tô tsy tikoragna amin'ny raha magnani na zaho ndre magnatra aby zaho ndre hikoragna aminazy zay ka ty hoe zahay efa handeha wa siata sekinange nivadika aminaha malotoloto baka zahay ô tazany azovy agnaragna azy ty antoboafy to io azovy agnaragna madamoko io zia siata samira fo agnaragna anahy za nikorany volagny teo hitanah ka ty hoe to ody raha azoko agnampiagna anangy he zay fa zahay handeha zay to mbola andegnany bazary wanga dimanjato ady fona megna zaho nefa nany volagna taminay izy ka mahita zaho gname rehetry rohetry tody ndriky nifaragnany dimanjato mamafy aminahy hitanao samira tegna magnitra zany koragna tamin'ny namanao igny azoko amina tsara aza mikorokoragna amin'olo magnandregny fô sao dia mifindra amintsika fô lapoasin-draha magnandregny fantragna velogno regny sana io mbola timpody hanasa lamba ndraiky sagnatra ny vavy hitako hela be loatana tragno i aminakahy kely mbola hipody amin'ny raha magnan'igny koa zay izy ambila hoagniko koragna zany fa malasa saigny mandinika igny mampalahelo zaho katigny maniko zahay hoy ny fagnaraka koa fa tafita zaho agname vola rahetsy azy isan'andro nefa ny tao akory tsy foky ameko anao eky vola zany iry mama mpasego ito fa baraka zalahy niany ary zahay miniagna ny lavazy tsy maintsy vangoky article raiky numéro 13 ataoko sarisety niany andraha soravako azy Léopold tonga dia mpangala sisiny reto mobile io fa tsika dia hitady mpanasa anazy tsika zao ia patron iny keny efa tsy solo tokony andeha nasa zio aveke fô reo olo manasanasa rehefa kirantsika manasa tobilitsika to zay izy koa magnano karahan'izany manko tonga dia tovy amin'ny sisiny eriky mbo tomobily ndravy eky tsara be to mbo hafahafa ko nisy tondreo e izy koa zazy raiky fona nasa tezo zany any efa nilefa so mpangalatra taholagna fô ary tsy Léopold wa Léopold zanako ambilentolomboka hely zanako to zanako taiza fognana Léopold mamanao moa izy io sagnatria ny vava le reo tsara raty boavy to fona niany oazo raha aminakay olo tsara hitanao tey zao tanao zanakanao sasara la tobily toy ana mila ge hoe otino resanazy toy wa Léopold seky nanagano zaho tsy mamana he nandriky nonono anahy to tambola hely zaho tana tsy mamanao i mipitratsara ana niny kalesy fa zaho sary lepaka elakinao volagno misy koa fa tsy voasasana tobily toy izy to mahita olo manamanandraha mboka avendafaviagny za tiagnara roatra mila ianao izy koa magnano karahan'izany Léopold tonga dia mety 100 000 io anasany tomobile io izy koa vitany anasa anazy io tafita boka nazana ko atana saritsy hay zaho anam patronay alaiky ny 100 000 to anasako tomobily miredredy mitsy zay toboafy nininy kalesy toy sasa amizay tomobilin'io zandry Léopold
Atsika isika hiaraka ry amin'ny bara amin'ny sisiny ery isika roy mba hisotrosotro kely agny maloha mba nahalazo fa mahafana gn'andro zany. Ya pare zany patron ragalba fa antsoeteny hoe tsy mitovy amintsika sambava tagny eto mba mafampana koa zay doko izy ento bove tandreva kinako parabariziny tomobile igny ihany. Zagnahary azarahigny amin'ny elfahagnanazy izy fa tsy fidinoanazy igny. Mama zala tegna heky tsy zaka antembavana mezako azy igny fo mialatsiny za zagnahary tsy maintsy agny lalagna farany mba hitako ohatsy zany tegna etoky za adoboky ny patron be toy azafady mame heky tsara be ndraiky agny andro agny volagna tsy maintsy mbola hoa fo anjara masoandro ndrendraiky baba ary asanao eziky baba zay tsy ndraiky efa natsana sagnatriany vava eto mahita azy Zany re ino loatra mo raha mahavariagna anao ka raha sy azoazoko misy eritreritra anao io. Zay te somary lasalasa saigny fo tamin'ny fiainana toy se fo fa tsy sinoa be nefa zala kombo te ody papa ndraiky mamako zay mba fa hafaka nina karaha manakahy tegna zay mpanambola izay manko zandry atao hoe anjara sy lahatra io rehefa nanambola lahy dia efa tsy eo tsony ry zareo dia courage foana lahy ao alay vao amity toka ty asa alohan'ny lama aloha dia misy andinianao anazy ty aveo. Watinao Abraham Jengi tunoko efa za tena sitirana lako megny ndraiky felimafana io tegna marina zagny are ro sambatra zahay tegna fa zatra tendanay mihitsy mihinagna raha magnanto zahay fa zatra afatianay fo mihinagna azy zany zala misy raha magnimagnitra zany tsy ndraiky mbofa frirekôky raha magnano zany iya izy mihitsy izy tô anao edy za mijabajabaka amtô hoany fa felimafaiky fa izy tô nihiny raha moseky oatina mbola tsy antragnonao abe na fa magnano hidy be magnani papa ndraiky mama mihinagna felimafaiky ambadika ka hagny frirekô tô ho amena lalahanao ambadika ka to manao imbo tsy manjary fagnamagny ino mo magna fagnamagnanizy ala amezo rery papa iko tsy amena tegna fosako naniany zao izy lianay izy tô fa tsy ampirasaigny hitanao izy voaka antelo aroa nihiny raha moseky araiky ninaha point nino alfa soto za mirasazy za mborana tsy mahay mirasazy aroa nihiny papa ndraiky mama araiky nihiny vadina atsika rona tsy mihinagna tsy magnino tsy papa ndraiky mama koa nividy izy tô fa volanazy hitanà raha tsabonao zany alako anà so de fogna anà raisintagna ary na inanako vangoko tefantsofiny tsisy olo fanahaka anao ka le zany hihinagna amin'ny ery mama ro mategna zafady aminaragna hoe fa misy olo tsy mahay miaigna aby Watina hanakoraka ngalako ndraiky tompona ndraiky mamana tsy fa baraka satria tsika ndreo magnatono koa zareo felimafaiky miaro lakomegny mahagaga koa ito saikinjare mandeha to izy tsara volanjare nividy azy fa nihina na saky ny avasora bokondreo mama nihinagna felimafaiky miaro lako madiniky pitraoaka madiniky reto ary papa mihinagna azy sary voky be te nefa mbola tsy ampisotro telo nohaninazy papa raha nanankory mafy baka jalitsika to zanako nananjaraka tafita foana zahay fa tsy miboaka raha ary hitanare papa ndraiky mama tina ndraiky vadiny ambadika ka mihinagna frirekô zare na hagnamia ore mapapa tsy aretandreo aby izy re raha tsy fagnany mbola an-tragnonay ka to fa magnano hidy be magnano zany magnankory lera zare mitoka an-tragno ka tsy dirigna an-tragno donc efa mazavany zany ka ty dikan'izany zazare rehefa tafita ho za teo magnadigno atsika dia tsika ro amizay maty bonheur ato zany ane raha io fa haiko zare an-tragno tsika kato homagna raha tsara tegna milendalenda tsara be zare amizany homa menaka atsika mihinagna raha mafaiky ndraiky fely ndraiky lakomaiky efa misy biby to agny wazala zare fô zany papa fa za tô izy kô tafita are papa tsy hadigna koa are le natagna masoandro ke ave ambelambela apetrapetraka magnani ody ato ody mahafody zany raha mamany natakatra hanigny eky ôlogno zany asevoseza raiky eto dia namatsika homagna eto zany fa na iza zany mandroso iya
ohatrany misy fofogny raha hoaninare zany. moramora vavanao ramse na koa relitra mesanao zahay raha hoaninay ndraiky atana misy fofo atragnonay anao io fa moramora vavanao. Za baka mahita lakolako megny hoaninare miaraka amin'ny felitsaiky izy ho asa tsy efa misy biby eky raha magnany hoa hitadako nandevy izy matsigny be zany ramsea pitra tsara anao sa hitady maly moa de anao ty critique raha hoaninay zangy ana mijaly za tsy mangataka aminao ary losanao mandeha moramora na ramse mbola tsy hainao hoe ino marigny antony andehanako amin'ny tragnonao ato. Hitanao hoe tsy hainay raha dianao agnatin'ny tragnonay eo katoke ary zahay tsy tandregny raha koragninao aminay ko losona mandeha. Zao izy madamo regninare fo izy niany tsotra antodiako aboaketo zanako. Zanakanao iza zay tsy mitarimy ologno zany akato zanako jiaby olo tarimika akato. Ono ho aramsi firy mo zanakanare lalahy agnatin'ny tragno ato ary tsoriky aminareo za tsy mila zanako manambady zanakanareo ataoko gaba fa mazava zay asofy mazanakanao ato asofy ato tsisy zanakanao fa mandeha nanao mandeha. Ramsea tsy za mihitsy hiditra agnatin'ny boriboriko tragno magnatoko tsisy zanako ato. Boriboriko tragno anazay mandiana mandeha aza midodoko agnatin'ny tragnonay ato koa boriboriko tragno. Wa papa ino ko nadena toye za to tsy maty tsy bery antragno ato fogna mihinagna tsy magnino zay koa marakolo tiako pape. Afa impiry ambariko anany wele za tsy mila taranak'ologno reo sana mila gadrako losana mody. Hitanao ramse malinareo ataovy aminareo agny ary anao le kely miboan-tragnonay ato koa anao asa zao vegnaranaolo lavapeky be magnanio mandeha anao mandeha koa fa zay tsy mila anao koa regninay nareo ho magnataonao koa akao tsy mba nisy naboakanareo aketo. Donc mafaiky ramse tendanay hoa de mitady raha matsirotsiro mandeha anareo mianaka mba za tsy te tandre koragna zantsony. Mafena tsara zay ramse. Moi papa za to mbo andeha agnaraka zareko hoe za tegna mbo fahempaka hinagna fely mafaiky isan'andro. Mandiana ko naty agnaraka zareo akagny fa za podipody to so de misy problème makagny za ke hoagny fogna. Andeha gnino to anao mipodiana amin'ny tragnon'ny babana ndraiky nininao anao fa zay tsy mila anao ao mandeha vimantsiny ao. Moramora vavana ramse efa tokotany anao mandeha vimantsiny an-tragnonareo agny makalefakolo. Mbohoka eky raha zegny papa janony malonare zany za ko za niany handeha na ty andre na halanjare. Losiko tinaigny liana tavela amintsika akato jalintsika amin'ny tsy miova ary zay losony lohatsy mbo mahay mitsindrotsika ary le raha magaga zany tany misy zareo tany manambola jiaby Léopold nandeha sambava somala vanily regniregniky anao natany saratsezany tamin'ny bassin tany nagnarray mandreny lasy tele kely Claudine dirana an-tragno naravaviny foana nandeha tafa nambanitsidika antsika tsy natany losiko tina igny regniregny tina lo losina nandeha nanambady tamatavy agny tsy hay intsony hoe na ino marigny raha mahazo zanaka anao regny ifaravavy io koa andeha haiko be tsy zahantsika koa io. Ma papa are tegna za magnozogno be magnano zany fa za papa tsisy lera andeha agnadinako re tsy hagnano fomba andre mihitsy koa zaha le ndraiky misaraka fo izy koa fagnahiny vadika hagnano toetsaigny ohatra zareo i diatingaha mbo ino kiniany to hasiata mbola andeha namangy mandroso salama mbalohanao salama ana mo tsy androso an-tragno engahay eto fagna zahay ibaka andeha bazar ramseky mandigny zaha amin'ny lalagna ro raha nisy loika hely fo nandeha amina to agnatriky to 100,000 to ange misaotra betsaka amin'ny vola to hoe ana tegna sorany amin'izy to zangahay courage fogna amin'ny fiainagna fa zay fa andeha zaha aiza ma olona mpandrosono na karaha tsy nampandrosolo sa olo hafa mihitsy izy igny tao tsy zany baka zigny te asiata nandeha nagnatry 100,000 hely to taminaha zany olo tsy avagna tsy avy ampokondray tsy avy ampokondreny mafantatra mitsinjo atsika fa zanaka nateraka havana mialangalagna jiaby raha magnakory loatra zala sa magnan'io zany fiainagna vaizo ny havagna mihitsy no malaigny havagna amizio ty rehefa tafita rehefa samby mijaly samby sahiragna vao mahay fanako mampanahirana miaigny amizio ty raha zany olo tsy avantegna avy agny ndraiky no mahay miantra diato
zany mety feno zanaka anao zany. Mandroso. Salama mamandriky papa. Salama. Salama. Petrapetranao. Wow, mamandriky papa mbola tsy niova fokosena re mbola arety fô rety zay mbola tato. Azovy moa tokony agnaova azy io azovy. Aretiko tafandregny hagnampiniky. Magnaniry raha tanare magnani. De tsy maintsy karaha io foka ienanay akato. Saranao raha zagnary tsy lafo raha rehefa mbola hitanao mibolegny akeo. Ozuke, mbo mevola mo vidianana lamba la he. Za zay tsy ary misy olo lamba te koa te. Ana fageda bely ianina nambo hagnano lehilahy tsy efa nambo langataka vola aminay fo. Aza am-pianarana tsy manjary edy zanako edy Mapaka mame mafangaroharo zaho bakeo olo fageda be magnani mbola mangatabola amin'olo fa nda mandeha manambady. Oa Zuki, are olo manandraha be magnani na hagname vola zay akato tsy etanare. Nagnino mo zoko magnano toetsaigny magnanizala zay wato homaty tsy ho velogny tsy mihinan-kanigny andro raiky na hagnome 50 000 hely papa tsy are tanare. Za tena gaga aminao mihitsy Claudine. Zahay nitarimy anao raha mbola hely. Nijaly zay nitarimy anao io. Jusqu'à anao geda be magnani. Rehefa geda amizay anao zay hitanao sary tsy hay. Asa zao volo ikarakara ray aman-dreninareo reto rehefa antitsy zay. Hitafandra olo hafa. Anareo zanakay raha tsy miraraky. Eto saka volaniky rehefa tsy compte zahay. Raha misy fotoana andra fataisanay. Aiza mandeha magnatokatoko ty na hiaro torona hitomagny akeo. Mafangaroharo zana mahitanao azy. Tsotra fô papa ndraiky mama antondriako tegna mariny ambaranareo Anare kaza magnirakirako olo mandeha aminay eo agny fa tsy tiany vadiky. Ay de mandehana koa anao sady tsy tiako koa anao mandeha ty. Vadinao zany moa namelogna anao raha fotoagna voalohany. Zaza tsy saina. Ya papa ndraiky mama tsy magnino zany fa handeha edy zaha. Tsy zaha koa hitana mandeha midriky lafika tragnonare zay manomboky niany. Ma papa ndraiky mama mampalahelo zay karaha mahazo re papa tegna tsy haiko raha ataoko firiagna zagnahary zahanjary mbo agnavotro papako ndraiky mamako. Tsisy variny tsika tora papa nanananake nanjary nitsagana fahavalontsika zaza na terako. Tsy nampoizike. Izy koa mbola ninonononoko igny ano mahazon-draha fo izy avy mbo tontotra mbo mahay mitsindrotsika. Tia mony tegna te ala am'tany ty mihitsy zay hitanao ka ty. Satria zanaka atsika reo tsisy tia lala. Fa za ndraiky tsy agnozogno zareo fa raha iandro any mbola hotsaroandreo foana hoe aiza ray aman-dreny nipoiraka. Zay. Izy koa nadoko raha papananaova Léopold raha natany zaha zay. Anadoko tapaka lalandraha teo na zaha fa natany mamany kalesy. Izy baka kalesy zany ane. Olo niteraka azy tany mamany kalesy. Fa za mataotsy le kely igny. Maregny aminaka izy. Ay mo izy tsy boaka eto aiza. Anao lafa samby lava andro ivilomagna fô. Fa za ndraiky tsy joro azy ho azon-draha fa anao mahita fiadanagna izy amin'ny tanty. Zay. Fa le tsika tsy tsaro anjareny mampalahelo za. Mama naka mana kibona zaliana wa mama nagnino kibona wa sangare arjin tapka be omsima uyela wa madamo seka ngir ka funzeno nda fara mangantutsrar wa madamo seka madamo wa sangare wala ramesi mosto yao mama ku love mama ku mpakani maro katila arzi mo raha hira nanda vizite tsy haiko fa izy fa lavo fô hitako marary mamako madamo ary lozy indesina l'hôpital malakilaky amboaro zy allo mama altsika robaka fa tsy tongako mama mitsanganana mama zazanako tsy tafitsanga angala taxi allo moy fô za wazahary naninoko mamako tsy namagna ekipe to losogno zanako oitsy ndraiky hafajasaky mamako igny arety tsy ty misy taxi mandalo maty zazagnary marary mamako
ia misaotra anareo fivadiany monsieur Etienne ndraiky madame Asiata namonjy zahay tamin'iny raha navoa madamiko iny koa tsy tonga anareo nikarakara nitondra tany hôpitaly nandany vola tamin'ny fanafody maro samihafa mety tsy namantsika ntsony angamba izy dia nisy fahoriana teto amin'ny quartiertsika teto fa nefa moa zany anareo ologno tia fiarahamonigny ary tia fihavanana koa nandany vola mankariagna nitsaboagna madamo anahy ka sitraka ety matory hovaliana raha matsiaro ny vitanareo tsy manana na inona azonay atolotra zay satria zay ma olo mijaly ka de fisaorana sy fakasitrana no azonay atolotra ho anareo anomitombo be ny tany elany vola ny karakaranareo ny tototry tamin'ny fikarakarana jiaby teo reny fa Andriamanitra manakare-pasoavana nome anome sy anolotra ny lany rehetra taminareo ka dia misaotra anareo fivadiany tamin'ny fikarakarana nananjanaka ihany zahay ty ary saika tafita ary manambola avokoa izy ireo fa atamanakôry fa samby amin'ny toetran'izy rehetrarehetra ke nagnadino ny poirana ny masoandro nanadino zay ray aman-dren'izy ireo raha nahazo ty hainjare tsara be raha jiaby zay zany fa tsisy ny boaka nanamangy nanandefa vola na salasala am'izany fa samby mipetraka tamin'ny toerana nisy azy agny avokoa zareo rehetrarehetra ia ny amin'igny raha misy tegna tsisy fisaoragna ino moa mampinamagna raha tsy famonjy amin'ny andro sarotro ary nao fenitragno vola be hazo fô atakoro raha tsy amonjagna namagna amin'ny andro sarotro zany tsisy varany ary vola be zany tsy ndesigny handevigny an-tegna maty igny ary tsy ndesigny maty koa ke adidy tsy maintsy atao amin'ny fiarahamonigny raha magnandregny ke amin'igny raha misy tsisy fisaoragna e zagnahary agnampy antsika jiaby engany mba hatsaragna fô no hitraofantsika fa tsy raha magnandregny ary mivolagna raha misy kofa misy raha mampanahiragna manomboka zay fa tegna nangorakoroka fô nahy nahita zavatra nitranga taminareo igny ke tsy haiko ny tsy hagnampy areo ny raha magaga zaha aminjareo karavady zao zanakanjareo telo fa loatra nanambady ary manambola aby zareo jiaby nandeha nanambady zany araiky tsy nandeha aminjareo le faravavelonjareo asa mbô ino zany raha tantsika mba atontotry zanakanjareo jiaby loatra nanambady regny mba hagnampy zareo aminjany zao izy madamo e hitako ny hevitra atsika agnano filazagna manjo alefa amin'ny radio atasary maty mamanjareo tsy maintsy hafo zareo ko mbola misy trongotrongom-pagnahy ary za koa mitodika aminareo fivadiany tegna ialako tsigny mbola fifagnampianay arifagna ano hanaovagna zany eto atsika mizahazy raha tsy tintotry zany kanareo angamba fa hozogno tsy manjary hazonjareo mitsy tsy mahatontotry zareo zany tsy magnino zany raha zany hitanareo fa mety fa zareo ko misy miboaka keo atako feno lava-tsofokonjareo mirekireky bagonjareo kikisako lamigny agny lasite satria tsisy varany mavay avy zareo zao amizay izy efa mahoraka amin'ny quartier eto fa efa maty anao katy sagnatriany vava zany fa isana faragna lelefaka regny haiky be fa tsy maintsy efa miala amin'ny lalagna zareo mety efa miditra ny tsioeky eto zareo amizay ke anasaka avy midiry agnatilay akao sa manakory monsieur Etienne ia marigny zany za mpamary-kabarin-jare keo ia madame naha ndraiky zanakanare faravavy tegna magnasoran'olo malahelo regny ary fompogno lambahoany anao mo franco mipetraka agnilanahiko eto za mpamaly-kabary mety tsara zany to amizay anao miditra agnatilay madame somary mafanafana andro hainao amin'ny antso eto hitanao zareo fa vory akeo mifoha edy anao edy tsô mamantagna ia izy toko ndriky tegna mafy aminaha de gnano izy tomo kotra tamagnanto tsaraha mbô feza zaby regny andeha tafaka izy to andeha aretagna oe tegna misy fiavoazagna marigny ato maty mama mangina zanako to de mipetra eto ya papa wamba nanino mo tsy nandesinareo tany hôpitaly papa mama ka zanako i fa tombon-dalagna ninazy oka zay fa i Frédérica tambitambezo alo Claudine fa sode sagnatria toragna tampoka io mahereza madame mahereza aza misy kola helo mbola Claudine havy zany nagnano nitombotombo
magneky maharegny tsara aminahy regny niany kofa voriky papa wa papa midira aiza mamako efa tsy namana izy zanako wazala papa hoka wazala nagnino mo papa zay tsy nantsonare tamin'izy narara vatiko mba mangina kenanako ny tiako em ninazy efa lahatra mahereza foanara vatiko lahe azala natiko arafoza wazala manomboko avy amijebaka piatsara velatsihy reta ho leo apolako haviky iambesiko aketo tsara be zampamafa to alampika amilohany bokizy to olo geda be magnan'igny tsy mandiny tegna afa mandigny manankory vozay matsapategna fa geda ary le rovavy reto avy tagny bonabonika amin'ny avintesagna satria fiainagna kagny mandeha normal olo atô mijaly hely hifoaty zareo agny miaigny milamigny zay ko la olo tsy nanjary fagnahy ia ary rovavy mo efa tonga akeo ke efa nagnano zay vitanay o zahay tato kanefa zagnahary mo mandahatra fofokegny zany tsisy afaka azotsika tao ko tsy ny finonagna sy ny fikarakaragna mody zagnahary mafeminahiky nanigny fô zay tsy namangy mamako hena jiaby regny tamin'izy mbola velogny anangy atety tsy mbo namangy mama izy te mbola velogny igny zahay ko nga tatamatavy tagny areza mifany médecine maloha mbola anatin'ny fahoriagna atsika zio ty mandigny fa tonga avan'ny Léopold atsika dia aroso amizay fandivenagna zany iny tazoma iny namany tenna tazoma iny fa oka zay Léopold oka zay zala lalabe sa la tsy mahay miorigny zala hoka zay Léopold zala lalabe zala tomangy be magnani tsy nanana bavinare fa mamay mangigny zala ao afavory aza re jiaby maharegny reny any ambileza hifoha ao vory re jiaby raha velogny mo mama zao izay arezany ko tsy naharegny zahanaty tsy nahay niditra tagnatin'ny tragnonay tô tsy zany wa zimo raha tsy marigny aby mo politique fogna zigny te igny zaho ko ny tegna mbo agagy imo raha tanarima mafy ambarako reny dépense nakany ela avy tagny sambava avy tagny zalahy magnano sary maty magnani fogna tsy film afaragna zy baka taorako amzy tonga amile tegna fahafantasanare zahay tsy avy ake agnano fatifatinare kopaka re farany wa mama ndraiky papa magnino monare magnano somonga mahery be magnano to zao izy rianako isany samby nandeha amin'ny tany nimboanareo aby anareo jiaby rehefa samby nanambady rehefa samby nisy vola tsy nijery fahasahirananare tato anareo narary mafy mamanareo teo nidiran'ny problème holo tsy avana hely tsy avatsika hely nanampy zay tato de ireo fivadiany monsieur tena ndraiky madame asiata io fa nareo samy manambola samy misy tôbily be nareo jiaby io namba nijery zay tato tsy vitanareo dikan'izany fahafatesana zany zay voavy anareo magnino ma nareo magnano fomba karaha io sa efa tsy ray mandrenareo tso zany zahay Léopold amin'io mahita mamany mijaly mantra ataona tsy mamanao mihitsy natana mamany kalesy lasy fomba manakory loatra magnaty lohanare zala sa mitsipadoa laka ny tana zany ata magnatao fiainagna azao fitavandrainareo amin'ny andro farany sa tsy fampitavandra tsony itsika zany mieritreritra baka nareo hoe baka voatokakazo are zany andraso hely papa zambo hinainagna hely za ambariko anare sandrinare zaha fa izy ko fagnahintsika ampitahegny tsisy karaha mitovy hely aby zany atavinare agnaty loha helinareo ka are maloha tegna mitovy saigniny akôho satria akôho ko fa geda tsy mahalala ray aman-dreny iny zany raha mitovy amin'ny fagnahinareo tsisy kotrokotro ny fagnahinare na ny bitiny satria are tsy mahay mitsinjony ho avinare tegna mifona za amina mama tegna ifonako misy zavatra tegna vitako raha tsy aby taminah natahako saritsay regny fa zao izy papa katikateranakahy io apetrako aminareo ampiasainareo ana feky doko minday ho azy manomboko zeo tegna itsinjonare zaho na mitsara na miratsy magnantsova fô ko lerany misy problème vogno za papa hamalibabiagny ake tegna ialagny akely fagna regny zay avy aminaka fa mamela za are pape
Zaha mama ndraiky papa ny tegna diso satria o zaha tankilanare teto marikitra anareo tsy nijery anareo nagnano tsinitsiny anare ke mizany papa ifinoako aminare zany ke tô misy saiky tô hagny amezako anare vola amin'isy tô ato ndraiky 20 tamposisa zany papa fahanare mihegny tsara mba elan'ny mama amin'iko sasasasa lamba ya haiko tsara fa tegna ditry marigny ialako taminare teto mama zaho nandeha tatamatavy fa zahay akagny miasa ravinantonareo miasa misambo ary tegna tsara velon-tegnanay akagny zany mahatonga zahay misy tôbily ka nohon'izany mama ndraiky papa tô agnatin'ny sac tô misy vola fa tsy haiko ndraiky izy ka misy tô ao fa izy tô ndraiky magnano maromaro izy tô iato fa izy tô baka tsy haiko nagnamboarako fahasagnana fa anaty natika tegna mifona malôha zahay ary manomboko zay zahay tegna itsinjo anareo amizay eky iya mitodika aminareo koa moa zaho monsieur Etienne tegna isoragna betsaka aloha nareo aiza nareo tsy olo havagna hely nagnampy ray aman-dreniko tato ia ny amin'igny tsisy fisaorana fa ny afatrafatra anahy fogna aminareo aza taoko toetra magnan'igny na sahiragna ray aman-drenin-tegna todifoko antegna koa fa tafita misy vola ke tsy de hoe ray aman-dreny fa maty koa zay defa morivory ekeo ke soranareo fa ray aman-drenina regny mbola tsy naty zigny fa karazan-draha mbola nampatonga saigny refagny zay zanako aby zahay tsisy alahilo aminareo fa noho tsy fatsapahanareo ny zava-misy sy ny adidinareo zanaka amin'ny ray aman-dreny efa antitra natonga ny raha jiaby zay zany zay ivadiky fety raha ty zay toko anaovantsika izy